momentálne prší a môžem povedať, že čím červenšia farba na tomto obrázku, tým sú tam zrážky intenzívnejšie. Takže na západnom Slovensku máme momentálne dosť intenzívne zrážky, celá tá oblačná formácia sa má presúvať ďalej na západ a hlavne na dnešní praxi, kafičko. Na dnešní pracování. Postupuje táto tlaková níž s Talianskom a po jej prednej strane k nám najnovo vyšší vrstva. Máme zpět, zajímavé tak. Já nevím, nemá nic kráček a Norise, my jsme to podívali. Zdraví v podobe pásov oblačnosti a zrážok a treba s tým počítať aj v priebehu dnešného. Praxe začíná. My jsme tady Přesný čas je? Jsme tady hodinku. Doma přesný čas. Alebo aj búrky najvyššie. Na nějakou tam se bude. Půl jeváte. Stupňov. Nevím, tak přesně bychom mohli začít, no. Možná. Neslecháme televiziu. No. Ještě bude na fotbal, nějaká první liga. Ota Slavice. Veze s Meslem. Dávaj počasí. To je slovenský. Dobrou chuť. Mňamka.